Ma'am, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset, ti serye tayo itaalawas, anapauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ponso, apay nga nakarupangot kayo asim mangput kadagiti kakaduwam. Ibusin mi kuman dagiti politika busor. Ngam nakabalasiw da iti karayam. Ay, dagiti manan kapulyan ni Berto tidakdakamatab. Anya pa'y ngay, imadakdamanan iti kabakiran, apaganupan kadagiti balang nga ayo. Ket saan nyo ngamin nga palubusan ida nga umadak ija kabakiran? Isu nga ron, ano adda makita mi anadursok nga umadak. Panaan min. Isu pa'y amang ibos iti maanupan ija kabakiran. Rumbuang laeng numabalin ko mga ibusan ti pulida. Kat ibusan tayo Dumanon tayo unto dita. Awan papanan na, no di maibos ti pulida. Nabiit kayo mo't anapan iji kabakiran na kayo. Awan mo't na ano pa nyo? Ada ijay ti kapulyan ni Ponso bakan. Naranggas dagi di apuli. Agunda. Uray no awan ti dinangranda kada kayo. Awan matkit di. Taim baga kanagiti kakadwa asumalog kami tak maliklikan tirangan. Mayak samot no pumanaw tayo laang nanditoy. Kuna ti kabsat ko, nga adda kang bakanti at trabaho ijay minasan. Mayat nga ta, ijay minasan. Nabayag damutan ijay. Numadi, inagawid ako man dito lugar tayo. Pagpampanunutak pa bakit? May mayat ijayon, gang dito'y anariribo. Ada mangiparit iti pagbiagan dito'y. Ibagada ako kwada ti public land. Apay no, bilenam dagiti kakaduwam. Te kayo ambusan ti pulida Berto. At no awan nga iti kaagaw tayo iti kabakiran. Dayta nga ro ti plano mi kadagiti kakaduwag. Ni Berto, tiraraaman dagiti kapulianda. Ngam no mapukaw da dya Berto. Ay awanon ati kainagaw tayo iti kabakiran. At danday ta a plano mi. No sa di numan ti pakakitaan mi kankwana. Panaan min iti pana nga adda sa bidong na. Irumbang laeng adi. Saan ko maanapukaw ti anak ta lalaki? No saan apin na nadagiti kapulianda. Saan pa'y matkit di akumpirmado no isuda? Awad sa bali nga atapak no di isuda, Ponso. Naiwak-wak pa'y laeng ti pana iti bagiti anak ta. Anasarakan ti kakadwa. Ala, saan mo nga ipalagip ti nakaamamas apasama? Ad-adda amas sa iraw. Pumanaw tayong sanditoy. Tanda nang idanon kanyak apabasulan na tayo ti pulin ni Ponso. Ada tayo kano, tinang patay iti anak na. Apay ada tayo ti pabasulan na. Saan tayo matakas kadakwada karanggas? Tsakmanan mo. Ngem ko na nga ambusan da tayo iti anyaman nga oras. Kaya iti sa di naman ang lugar. Kaano tayo nga ron apumanaw? Ang mga numakita da tayo, kat ambusan da tayo adi na oras. Ada binilin ko nga guanawan iti dalan nga agturong ni Roy. Kasanuno aduda, saan tayo nga tamay sarmak? Imbag kumano saan nga ubigpay ti anak ta? Imbag, tanda iti syudad ni Rhea nga anak ta. Ijay nga agan adal. Saan ang mairaman? Nagmunumuan mi kadagiti kakadwa. Asadan mi da Berto ije lugar da. Kat, kaano kayo nga'y amapan? Anak, magagaranak amakabalas nga'y iti da dya apole. Saan kaunay nga apurado? Masapul apulido ti amin. Sakbay ang maisayang ka ti plano. Kanya pa'y ayat ti planwan niyo.
Amumat. Nalaing itirangat dayjay Alberto. Di mo ibagbagaan na lalaingom si kadaya Alberto, Ponso. Saan nga iti kasta? Ngam adda paglaingan na. Adamat ka na. Tapno din na maaramat te paglaingan na. Masapul alib aton yun Talaga akasta ti aramidan mi. Masapul asiriban nyo daya Alberto. Awan papanan na no di maabak dayjay Alberto. Mapasag intundumtang ti aldaw. Wen eso masapul asa uden nyo dagiti amoy adalanda. Tapno deda makalisangay. Awan pa'y tirumrumwar ka na kayo. Pamangan no masalamaan nyo ti Puli da Ponso. Ina pa'y bumulod iti kabalyo nga aramatan tayo apumanaw dito. Apay abumulod ka pa'y. Adamat kabalyo tayo. Madlaw nang iti kabusor, nang iti kabalyo tayo. Sigurado ang pagkaraminan na tayo ti dakas. Maawat ako, ti kayat mo ang mapasama. Masapol nga remedyo tayo. Tapno magupad ti gurang-gura ti Puli tayo, kan ti Puli da Ponso. Idi pa'y day taagurang-gura at tinawid tayo pa'y kadagiti apong tayo. Gapulang day ta, iti daga, kan kamali nga atap. Agpabasol dalatan, ani na pa'y napaniknikan. Nunda tayo ti akin aramid mo nasahan. Agkakapya tayo kuman. Tapno awan ti maaramid arangat. Nukas jay nga agsasabat tayo iti dalan. Kaya't ka makasarita, Rhea. Anya ka dito pagsaritaan tayo, ma'am? Adda nadlaw ko, ngam sa anak asigurado. Nakitak ngamin apasaray umasidag kan ni Max. Mangliklik ka akas lakabutang mo. Agyaman ak no nadlaw yuday ta, ma'am. No kas pangarigan adda mapasamak kanyak dito'y syudad. Awan sa bali ang maatap no di iso. Apay sa unday ta? Agin ginura ti klanda kan ti klan mi, ma'am. May sa kayo kadagiti biktima ti klanwar, no kasta? Wen, ma'am. Naira na nga may sala nga pagadalang tinaginrolan mi. Padasan kayo a pagkapyaan. Tapno saan nga agtultuloy day ta aklanwar iti lugaryo. Day ta ti tartarigagayan dagiti dadakkel ko, ma'am. Naumadan iti gurang-gura ang mapaspasamak ijay lugar ni. Kasaokmat ni Max. Padasak nga ang lukuyan ang maisardeng kumaday na aklanwaryo. Saan, ma'am? Ang mga no ibaga na nagpulo nga kada kayo. Ad-ada nga agungat da kada kami. Di kagdanag. Sa anak ngagpadlaw, nga adamok may papan iti guran-gura ti Puliyo. Pinaayaban ka dito opisina, kakayat ka makasarita, Max. Anda ka di parikot ka iti grado, ma'am? Medyo nga rod baro. Mabalin ka ngagpatulong kini Rhea. No di mo maawatan ti daduma. Nalaing ni Rhea. Nagatapmat kanyak, ma'am. Kulos sadyak masitgan. Adda ka di makagapo, no apay akabutang na ka? Agkalaban na iti Pulimi, ma'am. Kaya't yu ka di nga agtultuloy day taaguran-gura ti Puliyo? Diyak kanunungan ti klanwar, ma'am. May ramraman kami agtutubo. Apa iti apong mi, may ramraman kami. Day tatipod mo. Madin no agtultuloy day taaklanwar mo. May mayat-mat laeng no agkapya kayo. Ado pa yung tipin manaw iti lugar mi, gapo iti dayta aklanwar. Irugiyo kini Rhea. Agkapya kayo dito'y syudad. Tarigagayak ko, mamat dayta, ma'am. Madlaw ko akabutan na. No adda mapasamak kini Rhea dito'y syudad, awan mapabasol no disika. Tasika lang ti kabusor ti pamilyada dito'y.
Anya ka diti makagapo, takabutang mo dayjay Max. Panakitakan ko anak at masingpat mo't. Saan mo nga ang mitilinaon ti puso na? Saan ka di at tinatal na adanan iti karayan? Kat isukit di ti adalam apakalmasam? Ngamano abulan akaadalan ta. Kat awanot makita ang madi nga aramid na. Natalnamot iti unag ti pagadalan. Agin ginura ti pulida ken pulimi. Kabilang kayo kadi kadagiti puli nga dagurang-gura na iti tunggal maysa. Ay, kasta nga ron. No kaano nga ta magupad day ta agurang-gura. Ay, narigat day ta gayam. Adda na kaadalak iti may sa seksyon. Saan da asimrat, gaputa nagawid da. Napanda ka no timulong iti klanwarda. Mailunod nga nenti saan at tumulong no adak klanwar. Anya? Embagman ta nagawid ka. Damag ko nga agad adal kanungot ti syudad ti anak ti kabuso. Di mo ka di makit-kita jay. Saan mat ina? Sa bali siguro pagadalan tiyan na. Adumat ti pagadalan ni syudad. Masapol apasagem tayo dyan nga anak te kabuso. Ngam ina, agduman ito'y kan iji syudad. No makapatay ka ijay, mabalod ka. Agadal ti gagarak iji syudad, saan ang makipinatay. Tiyak kaya ti mabalod. Apay, takrot ka. Imbes asya ti mangitan dodo iti puli tayo. Apay, ipakitam nga rod asya ti nagaramid iti krimen. Huray saan na makita ti tao, ta makita ni Apo Diyos. Kabuteng ko ti mauram iji impyerno. Apay, nakita mon ayat ti impyerno ako na da. Diyak kaya ta makita ina. Isa ang mabuteng nga kagaramid iti may kaniwas. Nalabasamat daytan. Udno dayta. No di da mapantumulong, mapabasol da, no maabak ti kapulyan da. Talaga ka di ang mailunod da? No adda mapukaw a kapamilyada? No di da napantimulong anakirangat, kargo pa iti konsensyada, no adda mapapatay a kabagyanda. Ay, nakrigat magtanti kasta. Iso pa nga asim ta di naksinsinaan. Ija boarding house man, uno dito'y pagadalan. Kabutang mo? Ang mga no iraman na ka itigura ti kapulyan? Dahita tipod no. Iso nga inton umay a semestre. Saanan adito'y ti paginrola. Narigatan. Darasag ta kumuyog ka kadagiti babae asumanog. Saan nga an-anon ti kabusor dagiti babae asumanog dito'y lugar tayo? Wen ina, ada kinatulag ko akadwak a babae asumalog ita. Sumaruno kami kadatatan yu asumanog. Iyawag kuntukan ka, no kaano kami nga agpasyudad. May mayat nga agpaiso, no mapantayo amin ije syudad na. Ag-apply ni amayo ije binasan, akas ka ni ang kanin. Ngam ti agyan tayo dito. Asino ti mangidaulo iti klan tayo, ina? Agpili dati agkabanwag, anapig sa ken na lain. Tapno idauluan na ti sumarang, no adda umay rumao. Max, ibilin ko ano makitam ti anak ti kabusor ija syudad. Pukawa mo! Ala ina, sumalog akon. Ang mga numakalabasan tibo sa pagluganan. Ne, dapay matsumaro no alumabas, no makalabas ti umuna. Ibilin ko, wad. Laglagi pa mga akanayon, wad. Saan ko nga ro na makikita ti daktakamaten nyo? Dahil dyan lang pagadalan ti papapanag. Numalpas ti klase mi. Agawid at adago si ti boarding house ko. So nga rod, nga ibagbagak mo't ano makitam.
Saan ka de ang napapilkan ka ti kabsat mo? Apinukaw dagi dya apole. Kunadamat asaan nga isuda ti akin aramid. Kan awan pamanagnak tayo nga isuda, ina. Sakit mo dagi ti kabusor. Saan, ina? Pumuyog ka kadagiti kakadwak ababay ang mapan niya terminal ti bus. Naringit ti aguray dito'y kalsada. Tamangan no at dalalaki nga agur-uray dito'y. Amangan no kabusor. Adda ako niti kalsada. Aguray akit ito sa lumabas ta paraat. Saan ako na mapanig di terminal? Ni, apagiso. Addan sumunga na bus. Paraat, barang saan pa yan na puno. Sinyasak. Alay ta, nagsarga nga. Pumuli ako. Ay, may salangat po daw ti bakante. Kat, ni Rhea tinakatugaw iti arpad ti bakante at tugaw. Saan ka na tumakir? Saan ka nga Anuel? Agstanding aklangan. Una saan, rumuarak. Nurumor ka. Amangan no masalaw na ka ti... Di ka pulyam. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na dinggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gurang. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Taraba. Di masakbayan. Ti napalabas, agkabusor ti Pulida Punso ken Berto. Pabasulan da Punso at ti Pulida Berto tinang papatay iti may nga anak da. Kaya at ti Pulini Punso apukawan ti Pulini Berto. Ketak no makaliklik da Berto iti riribo. Nagplano dagitoy amapan iti syudad. Iti may sangal daw, saan ana igagara ang nagkalugan iti bus, ti anak ni Ponso, kan ti anak ni Berto. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Saan ka na tumakdar? Saan ka nga Anuel? Agistanding aklangan. Una saan, rumuarak. Nurumor ka. Amangan na masalaw na ka ti. Di ka pulyam ama nagdakdakas. Agtugaw ka lang nitayan mo. Tagtugawak man itarpad mo. Di ka pagaramidan iti dakas. Ano ti tao dito eh? Tiyak kaya ti mabalod. Saan ka makaliklik nga agpaiso? No pagaramidan na kiti dakas. Taad ti tao ang makakita. Iso nga kalma ka lang. Nagkabusor man dagiti dadakkel ta. Awan ka po na. Kapno ure datakat nagkabusor man. Pudno ka diti ibagbagan? Saan ka kadingag kintayag no kanayon tirinnopak dagiti kapulyan ta? Di mo kadi kayat amagupad ti gurang-gura iti nagbabaitan tayo. Pudno ka tati magbagan na ito yung tao. Papayan di ka sumumbat. Kaya't mo kadi amagupad ti gurang-gura tayo. Hello, Gayam. Nakaawag ka, Mat. Adang iti bus. Pangaasin to may naksabata ni Terminal. Apay nga umay kasabdan. Sigud mat asaan ka ngagpaspasabat Basta, kasapulak ti kaadnam. Saan to nga ibagakan ka ti makagapo mo? Ibagat tuwin to nagkita ta. Sige man langan.
Ada ka di pa sarabo? Amok ang gusto ang pilito ko. Uno bunga tiratan. Ano tindala? Sige nga, Rod. Umaya kon. Aguray at iji terminal. Agyaman na. Kasapulak ni Kadam ijay. Apaman ang makasampalta. O sige, di kagdanag. Tasabten ka, friend. Dandani siguro itanti anak ta iji syudad. Nulakit dito nakaluka na dagos. Sigurado, dandanin makadano ni Jay. Kaano ka di mo't asumurot tayo ijay? Ang damat nabulod ko akabalyo pagsakayan tayo. Anda ti akin kabalyo, igiba ba? Alaan nanto ti kabalyo na, apaman na maksangpot tayo ijay. Ay sapay ko ma, tasaan na tayo ang masalamaan dagiti kabuso ijay dalan. Anda na kay baga, akanayon da kano iti madalanan amo mama. Kasano tayo nga rudan? Saan tayo ka din amatuloy? Insaga na akti amin. Mas daaw danto no awan tayon. Kasano? Anya pa nagsagana ti inaramid mo? Rhea, agriin kan. Adda tayo dito siyudad. Nairidip mo, ha? Sige, dubsaag tayo. Nakarida pak gayam. Itaypay, nairidip mo. Kalpasan na adda kinasarita iti cellphone mo. Di kaadalan tati kinasarita. Nangag ko ti imbaga. Kabutan na kali. Iso nagpasupon kahit ti kaadalan ta. Sige, bumaba ako. Inayadan ti bumo pa. Saan ka ngagdardaras? Di kamot kamatan? Ay! Oh, puna kami na inayadan. May kaglis ka lakat nga rod. Agore ka, tatulungan ka. Anya ka diti inaramid mo iti gayam ko, si ka, Max. Mga yabak iti polis. Imbagak akumpot iti imak tatulungak. Ngam di namat kayat, nagdardaras mo tan. Anay ko, nailigos sa tisaka. Kanya tinapasama. Ay, Tultulungak. Ta, naikaglis iti dumsaag. Nailigos sa tisaka na. Naligos? Wano induron mo? Agkabusor kayong samot. naipagalisak gayam. Maditi pa nagdisok iti baba. Napandagak ti sakak. Ay. Naklakit din o dinangran na ka ni Max. Pag tinulungan ta, sige, ilotat ti saka na. Barang agsobre ti sigod. Sige nga, Rod. Aramidan mo. Punso, di ka di manan mapanagsaod ijay dalan. Saan man? Mapan kami, kalpasan ti panmangan tayo. Kat, inak nga rod baga. Na isagana dan ti makan, tapno mangan tayon. Agawaam nga rod ang mga nulumabas da, kat saan mi ida ang masalamaan. Ibusan nyo nga rod eda. Madalakit di makitayo. Saan nyo apalabsan ti gondaway? Uray saan mo nga ibaga? Dayta ti aramidan mi. Ha, ay pakaragsakak no ada marsing iti polidaya akabusor. Di dalakit dinamnamaan nga addamang saad kadakwada. Tanabayag nga insardan mi tinapan nagsaad. No apay mat ngamin nga insardang yo ti agsaod. Kasano? Kat into nagsad kami. Timat kadwak ti Marsing. Ngam ita, masirib kami. Awan laket ti Marsing kada kami. Maglimlimo tayo. Tapno di na tayo madlaw lagi ti kabusor. Masapol ka di, Pai. Tapno awan mapasamak ka na tayo. Maglimlimo akas babae. Tapno di na pagarupan na siyak ti lumabas. Masapol lamang limlimo kamat. Tapno di na kadangran. Sa bagay, numadlaw na asyak ti asawam. Sigurado adang randa.
Isungaro na masapo lamang limlimot Malitlikan pa'y tirangan. No di na talakit ti mabinpig. Sige, kasta ti aramidan tayo. Tapno awan mapasamak aranget iti nagbabautan tayo kadagiti puli ni Ponso. Kapilitan nga agpaldaak. Gansak ti mangawit kadagiti dadakkel as shoulder bag. Enton makadanon tayo ijayan ti kabalyo. Darasen tayo. Tapno makandanon tayo dagos iti kalsada apagurayan ni tipos. Iso kahayam nga da nakita aguma a maskara nga adda atidog a buok na. Babaan ti maskara, didak mabigbig. Ipagarop ganto a babae ak. Ket, kumusta nga ite napanan nyo, Ponso? Ada ka di mo't lalalaki anarseng ijay dalan. Awan matilim mabas ijay dalan alalaki. Panay mat babae tilim mabas. Makrot ka di dagiti lalaki iti puli ni Berto. Apay ngay, adidan agparang. Nalapit ang nagbutengdan kada tayo. Di dapayan mapmapan ijay kabakiran, manipod kinamat mi ida. Kat, kasanong arudan tinatay nga anak ta. Di ta ka din maibalas? Kunatimay sa anak kasarita. Nga adda nakita na apana, akaarngiti pana, ana iwakwak idi, iti bagiti anak ta. Armas ka di te puli ni Berto? Saan ka dumag? Kaarngiti armas dagiti dayo amang ano. Dagiti aggapo iti sabali abantay. No kasta. Taga iti sabali abantay nga rod. Tinakasalaw iti anak ka. Nalabit agasta. Nakita ngamin ti kadwa tayo, ti panadagiti taga sabali abantay. Kasjay latta ti itjura, ti panada. I-relax mo ti sakam ta iguyod ko. Masapol nga agsubli ti naligos. Max, sigurado ka nga amom ti agilot. Amok mo't basit. Nagsakit. Saan nga ta ako maron iguyod mo? Basta saan mo nga ipatangkan ti sakam. Tapno maya ti resulta na. Tapno may subli ti naligos. Sige taiguyod ko. Maiyon na tumat nga agpayson. Nagsakit unay itay. Iso narigatan ka. Ta medyo nagkarams ngamin ti muscle ti butoy mo. Timangkan ngamin. Gapoy ti madya pa nagbiso. Oh, nakaginawa ka kadi, iti pa nanggiguyod na iti sakam? Wan nga ron. Nagsakit unay itay. Agyaman ako unay, Max. Awanan yaman na. Ala, agtaksi kayo ng mapaniti boarding house yo. Pamangan numalingkos ka manan. Katsi ka, papanamatan. Itulod kay ko ma. Ngam sigurado ang mabutang ni Rhea kanyak. Sige, tainak matan. Kunaklakit din no anya ti aramidan ni Max kan kaitay. Dinagdaras ko nga mintibin mapal. Naigalisak. Napandagak ti may saasakak. Iso siguro ang naligusak. Nasingkat mo't gahanyang ti kabusor yun. Saan niya agin-agin lang? Tatno makaasidag kanya, kat maaramit na ti madiapanggap na. Day tati santang amo. Adalat na amak ko. Amangan mo libatan na, inton asidag kami ni titunggal maysa. Sa bagay, ada nga agpayso ti tao, analaing nga agpamarang. Masapol nga aganada. Anya ti amok ngay, no agpampamarang laan. Kumusta ti sasaadan nyo iti lugar yun? Adda ka di manen napasamak aklanwar, idinagawid kayo dahito holiday? Awan matkit di man. Nauman datatang ko iti rangat. Pimanaw da ni jay lugar ni.
May mayat ti lumiklik iti riripok. Nga may mayat ko man no agkapya kayon. Day tama ti tartari gagayak, ma'am. Kapya ti tunggal puli kan tribong. Awan ko matigurang-gura iti tunggal puli. Padasak akasarita ni Max. Barang maisardeng ti guran-gura ti puliyo kan ti pulida. Tila ang problema. Kat ti kapulian mi anabati ijay lugar mi, ma'am. No siguro agkapya kayo, ininot damat nga agkapya. Makita dati patag ti panagkakapya. Mano alawas apad padaanan mi Deji Aberto. Ngamawan matgaya man ti pamilya na di ta masakupan da. Anya, awan da di ta masakupan da. Napanandangay. Dahil tati saan tayong amo. Nagururay kami iti amin. Awan gayam Deji Aberto. Nagbutang dangat ako ka? Ha? Takrot mat gayam jay awanan bain. Naibaga na ka no. Anauman iti rinupa. Te kunam kahit di akat takrot. Naglibas api manaw. No aso ko ma, kat embaag na ti epos na api manaw. Ha? Sabagay, sayang laang ti banog kan panak para kan kuwana. Kumusta nga itinagaplayam iti trabaho, lakay? Naalaak bakit? May sa akong aminiro. Ay, yaman kay ako. Imbag dito yun taawan ti kabusor. Aglako akmit iti kumporme. Tapno adamot pagsapula. Adakan ka dayta. Adamot pagpuunam. Tinaglakwan tayo ti baka tayo. Sakbay apimanaw tayo iti lugar tayo. Mangkitak iti abangan tayo apagpwestuak nga aglako. Sapay kumata mayat agasap ti agur-uray kada tayo ditoy. Agtalag tayo iti kaasi ti ako. Di na tayo lakit baybayan. Tasaan tayo mat adakas at tao. Inton bigat. Mangrugi ako ng trabaho. Kumusta ti lugar yung, Max? Nagkapya kayo ka din? Imposible ang mapasamak na itaman. Nabayagan nga dagurang-gura na iti apong kanda daktal mi. Di mo ka di kayat nagpatingga day taaguran-gura yo? Kaya't wala unay man. Diyak kayat apati anak konto. Kat agtultuloy da nagrarangat. Nasaya at day taatarigagay mo. May mayat matlaang no agkakapya kayo. Anya ti mabalin mo nga isingasing. Tapno agsardengan day taaguran-gura. Ikagumahag apatin nagan ni Rhea, ma'am. Ha? Patinagan? Anya ti kayat masawan? Agayatak ken kwa naman. Numaayat na. Agbalin kami amay-may sa pamilya. Saan to mat siguro nga agrarangat pa nagiti dadaktal mi? Sige, baro. Tarigagayak ti panagbaligim. Padasag latamat akasarita ni Rhea. Kumusta ti sakam, Rhea? Mayatan, Max. Pangasin ta din na kumadangran. Nagkaadalan ta ni iti lugar tayo. Hindi ko mapaya dinangran ka, nadagurakin ka. Ha? Awan guran kanya. Nabayagan nga kikita ta. Adda ka di pa labutan mo kanya. Mapabasol na ka di. Sa anak pa nakiraman iti anyaman arangat da. Saan ko mapatida tayo? Kat agrarangat man. Kakaasi ti agbalin a pamilya tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamat. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, di masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas, tapno maliklikan tirangat. Nang limlimo ni Berto akas babae, tapno makapanaw da ijay lugar da, asan amabigbig ti Pulida Ponso. Iti matpagadalan, nagsarita da Max ken Rhea. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauwan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Di Masakbayan. Nabayagan nga kit-kita ta. At da ka di pa labuteng mo kanya? Mapabasol na ka di. Sa anak-anak iraman iti anyaman arangat da. Saan ko mapati da tayo kat agrarangat mat. Takaasi ti agbali na pamilya tayo. Nauma da ama itirangat. Iso api manaw da ijay lugar tayo. Awan dan ijay lugar tayo ulang? Day tatipod no. Didan kayat ti makirangat pay. No kayat da tatang mo abukudan ti kabakiran. Ipabusoy da kanon. Ininutak ida nga lukuyan. Alipatan da kumantigura da kada kayo. Maalukoy mo nga ta ida. Ika kumaak na ita, Rhea. Anya ka di ti pampanunutom, anak. Kasla mariribukan ka man. Imbaga ni Max, akayat na ngagkapya ti Pulita yu ken Pulida. Ha? Agkit-kita kayo iti anak, dagijay anaranggas. Lading itak no saan ko nga imbagbaga nang. Diyak kayat ngagdanag kayo. Agkaadalan kami pa iti universidad. Awan ka di tinadlaw mo ama di atignay na kontrakan ka. Awan mat nang. Naira na nagkalugan kami iti bus. Idinagapuak iti lugar tayo. Kat, awan tinadlaw mo ama di atignay na. Awan ina. Idinardaras ko abim maba iti bus. Naigalisak. Napandagak ti sakak. Tinulungan nak. Inilot na tinailigos asakak. Saan nga tanga agpampangmaranglaan? Day ti atap ko ididamo ina. Masapul nga agrida mak. Kaamam mo nga agkaadalan gayam ti anak ta. Ken ti anak da punso. Anya. Ibagyo sana dangaram na niya putot tinarangkas. Naibaga na kanu akayat nan agibusan ti gurang-gura tayo. Di na kanu kayat amairaman ti agbalin a pamilya na itinabayagan a gurang-gura ti puli tayo. Naitamat ti tartari kagayak. No, agpaiso ko man na tiyang imbaga na. Nagsayaat ko man. Anya nga ta ti pamuspusan. Tapno aggibos ti susi iti nagbabaetan tayo. Natangken ti puso na di Aponso. Isa tsaklabon. Agum da. Naranggas da. Mas daawak nga ron. Napudno nga tamat laeng ti anak ni Ponso ani Max iti ibagbaga na. Ngam na ko na ni Rhea. At tinulungan kano ti anak da, ti anak ta, hindi na igalis. Saan mo ka de anaamuan? No sa dino te nagbakwitan da Berto at akrot? Saan mat nga mo dagitim nagdamagak? Ti pagsidaawa. At da kami ijay dalan, iti aldaw nga imbagada nga ipapanaw da. Awan mo te sa bali apag na anda. Kasano ngay, adayo nakita eda? Burbur siya nga rod kanya, no kasano ang nakalabas da saan mi anakita.
Amangan matno nakaturog dagiti kakadwam idilem mabasda. At dalata nakariing no iti rabii. Isu amas daawa no kasanuda nakalabas. Demo baga, akas dalaangen alim mabas. Wah, adda nga ta anting-anting dayjay a tao. Pag ko naamat nga adda anteng-anteng na. Una, tanu ambusin mi ida. Adda marsing kada kami. Idinto tawan kadakwada. Ita, nakapanaw da asaan mi ida anadlaw. Ada sabong di tatugaw mo. Asino nga tatin ang ikabil? Saan mo na nga dalaang nakalipa? Kita nga Oh. Ada no na ikabil. Ada nga paiso. Basaag man. My peace offering for you, my sweet lady. Nagana sa sweet lady ka, no? Ay, imbag ba? Asino nga ito tinangikabil dito eh? Adan atap ko. Peace offering ko na. Kaya't naasawan, sigod ang kaapa mo no kabuson mo. Ni ka di Max, tidakda ka mata? Isula ang tika-apa ti pamilyam. Saan ka di? Oh, di ni Max. Inaramid mo ka dito singasin ko maaramidam? Uwan, ma'am. Sapay ko matagbaligi at Awan pa panan na, no di rumok matirik na nakan ka. No kanayon mo asagutan iti puraw asabong. nakitak ngay misam itinabasa na tinot, ma'am. Ibagam a peace offering, tapno matignay to ti puso na. Inarabid ko na itaman. Kat agyaman nakitisingasin niyo. Saan nga min arumbang nga agtultuloy? Ti saan anain kalimtagan anabangunan yung nga ugali ti apo kandadakkelyo. Saan mo ka din akagura ni Max? Saan ko matakagura? Adalang amak ko kenkwana. Tamaan no pagaramidan nak itidakas. Iti kaddayo dito'y syudad. Awan ka diti madlaw mo amadi agandat makan ka? Awan pa'y magkit di. Ngam adala ang amak ko. Nasingpat mo ti panagkita kenkwana. Ngamin, tinulungan makaidi na igalis ka. Inilot na ti sakan. Matikaw ak marod. Binaybay anak ko man idinay galisa. Ngam saan man? Ita, ini ka na ka pa iti sabong apis offering ka no? Nabawasan mo ti amak ko kankwana. Manipod tinulungan na. Ala, sabay ko matagkapya kayon. Naksayan ka din tibutang mo kanya. Amo ti Diyos di ka mabali na saktan. Lading itat no kinabutan kay ti kalabas. Di ka mapabasol no kastaman tinariknam. Angam, agkidawak kumakin kay ti may sa apabor. Anya ka di day ta apabor, Max. No mabalin ko may sardengan ti gurang-guray ti pamilya tayo. Kasano ko ma? Kat naranggas ti pamilyayo. Sa anak mo't ang narangkas. Isungarod ano mabalin kat at tinulong ta adwa. Anya ti aramidan ta, Max. O muna, agsiningat ka. Tapno mapunas ang manging pinsan tibutang mo kanyak. Mabalin? Ikarik, saan ka adangran? Ang panunutakpay, Max. Sapay ko tama kapag panunot ka, Rhea. Mayati tarigagay ni Max para itipuliyo kan itipulida. Nagmayat ko man, nupod-no day ta atarigagay na. Agdua-dua ka kadipay laan? Panagkita kat napudno mo iti ibagbagana.
Kasano na saan apod no? Isagmak ko kaditi kapuliyak. May salaang akamalik. Marpuog ti pulimi. Iti ima dagiti pulida. Uy, maamakaklakot nga rot iti bagbagang. Ay, matikawak. Uray siyak, matikawak man. Saan arumbang at ipusok ti pagandarat? No di kat ti utak ko. Tapno saan amay sagmak ti pulimi. Bilibak ti panangipatag mo iti puliyo. Saan arumbang ngay sagmak ko ida? Pulimi ti nakataya dito eh. Maawatak ti rignam. Adakan ka ti amin a pangadang. Amok, amasirib ka. Awan da Berto. Isu amapan miripuugan ti alad abato. Iti nagbabaetan ti masakupan tayo. Nasaya at mo't. Gamtila ang pamilya ni Berto ti Pimanaw. O sino nga iti nang sandikan ko na iti kaawan na. Amang ano nakapkapso ti simukat kan kuhana. Nalakaari puugan ti alad. Lumasod tayo. Kat agawan tayo ti daduma ang masakupan da. Namnamaak nga agbaligi kayo. Taawanan da iti Berto. Maabak yu lakit di ida. Lakit di. Rumaot kami. Apaman nga agsipngat. Saan kami maturog a babae? Masapul nga agkakaysa kami. Amang daw iti panagbaligi o iti rangot. Pagsagana at dagiti kakadwak. Agbalasiw kami iti nagbaetan akarayan. Sige, Ponso. Namnamaak nga iyawid yu ti baligi. Apay adi ka makaid na lakay. Adda ka di pare ko. Anda kadwa tayo anak kapan iti adda signal na. Inyawag da. Nga da kano espya anang ibaga. Arumaot kano nagiti kabosor iti purok tayo. Haan niya? Ingaraw damanan ti kinaagum da. Rumaot damanan. Nakasagana ka numat amin nga agwanwanawan. May timbreda karagiti daduma. Babaan ti talian nakakabit karagiti agduduma akay kayo. Dagiti pagilasinan, no adda umasidag akabusor? Wan bakat. Inyawat mi amin dagi jay, sakbay api manaw tayo jay. Insurok kadagiti kakadwa ti aramin da, no adda pagat. Sapay ko ba, tasaan nga agbaligi dagiti managdakdakas. Sumungsungad pala ang nagiti kabusor iti karayan, amon ti parawanawan ti aramin da. Agkuti dagiti tali. Kasano no agkuti dagiti tali, no agangin. Numayangin ti tali. Sumurot ti tali iti paparan ti angin. Sa balimat no dapagad, ta maguyod akas lamay palsiit ti tali. Madlaw mat ti parawanawan. Pagilasinan dayta nga dakabusor. Rhea, apay kasla madanagan ka. Impada magdakan ni ama. Arum maut ka no ti kapulian ni Max ije purok mi. Anya, talaga ka di adakas ti kapulian ni Max? Wen gayam. Agum dala unay. Ti kayat dakat iso dala ang ti agpiang ije lugar mi. Kasta ka di? Isumot lagayam akabutang mo launay ni Max? Jak amo. No amo ni Max daytoy ang mapaspasamak ije lugar mi. Masapol nga ipakaamom kan kuha na ti mapaspasama. Nalabit nga amunan. Karbangan na amaamuan. Inak ibagakin kuha na. Sige. Dinardaras ng tinapan itiayan ni Max. Imposible asan nga amo ni Max ti mapaspasamak ije lugar mi. Max, amom ka di nga agdandanag ni Rhea. Tarumaot ka no ti kapulyam, iji purok da. Anya? Agpaiso ka diti imbagang? Kasano ko mga amo ni Rhea? Ada ka na nang yawag iti amana. Delikado nga rod manan. Nurim maot da ama iti purok da Rhea.
Masiguradong ka di ang mga bakti puliyo kontra kadagiti puli ni Rhea? Lamin adon arim maot ti dauluan ni ama. Ngam kanayon da nga agawid anak sayanda. Nalalaing ti puli da Rhea. Apay nga rod akanayon arum maot ti kapulian. Jak manamo ka ni ama. Saan na madidigra? Ure kanayon da ama bawasan. Kaya't ko ama kasarita ni Rhea. Agpaiso ka di timbaga ni Elsa. Kasano nga amom? Kat adayo tayo man. Ada nang yawag ka ni ama. Ada nakapan iti adda signal na. Ladingit at mapaspasamak iti lugar tayo. Sigurado nga damanen marsing iti pulimi. Madanagan unay da ama. Amangan kanuno makalasud da tatang mo iti masakupan mi. Sapay ko mata saan. Anya nga ti maaramidak. Tapno mapasardeng day ta arangat iti nagbabaatan ti puli tayo. No addala ko mamaaramidan ka. No apay nga minmat day ta aklanwar ang dinakkalan ti puli tayo. Saan ko apuros nga anugutan day ta? Jak kayat kirangat. Idandanagak dagiti kakasinsin ko iti kurok mi. No kayat ko mati pamilyak. Kat umakar kami mat, akas iti naramid dagiti dadakkel mo. No makaumay damat dito ni. Amangan no da kami ti pagpupudutan da. Ayag ti kakadwayo, Ponso. Apay nga'y abi masit kayo. Kasano ang napasamak day jay? Umas asidag kami pailaan. Kat pinasabatan da kami iti adu apana. Anya, kayat mo asawan. Awan na dagiti na duma akakadwa tayo anapan nakirangot. Masapol asublian mi ida ijay karayan. Saan mi ida naala? Taado tinangkamat kada kami. Kayat mo asawan. Naabak tayo manan. Agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarit po ugan ida? Adda nga ta anteng dagijay apuli. Apay asaan da ang maabak? Day tamo ti atat ko. Addan sa nga agpaiso anting-anting da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na dinggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, babaan ken ni Rhea. Naamuan dagiti dadakkel na nga agkaadalan da kan ni Max iti universidad. Naamuan da pay at tinulungan ni Max daytoy. Idi na ipagalis iti bus. Iti matpagadalan, sinabutan ni Max ni Rhea iti sabong. Kaspis offering na. Iti may sangal daw. Adda nang yawag ken ni Berto arumaot dagiti kabuso iti masakupan da. Idi si Mangpat da Ponso iti purok da. Nasdaaw ni Lisa nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gurang. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarip po ugan ida?
Adda nga ta anteng dagiti apol Apay asaan da maabak? Day tamat ti atap ko. Addan sa nga agpayso anting-anting da. Masapul nga ron. Amatagit kwa tayo ti anteng-anteng. Kasano kuma? Saan tayo nga ammo no anya akla si dayjay nga anting-anting? Anya nga tangay dayjay akla si ti anteng-anteng. Nagbilagkit din. Tapulos asaan tayo ida amabak. Manun tinapasag kadagiti kakadwa tayo. Nasakit unay tinakam ko. Paisaganam ti mainom anasangar. Tapno makalipat kami. Ne, punso, ada pa'y gayam sugat mo. Naapgas nga rod. Imbag tatakyaglaan, tinakaipalokan ti pana. Kasanon ngay, no adda sa bidong ti pana. Isu nga rod apairwar mo tinasangar apanguntra. Ugasan yu itinasangar. Tapno mabugwan ti sabidong na. Saan ka no nagbaligi na itirimao? Ano pa itinapasang karakwana? Nasiguran na iti parawanawan, so ngayon sa ganahan da. Yaman pa'y Apo. Saan nga miin nga ipalubos ti Apo ang maabak na iti agtalagkan kwa na? Madama ka no tiragragsak di lugar tayo. Anda parte amang angay, agrarag-uda. No nasigudan da, kawatan na ron, nga awan tinapuog nga alag abato. Pudno na bakit? Bayat tinapanunot ko ang maaramat atali. Nausaren nagiti parawanawan. Talilaan, gambapalaagan ti kakadwa, no ada sumungad adidigra apatauden ti kabusin. Ano ka no tinapasag akabuson? Sayang, tatakyag ka no lang tinatamaan ng Ponso. Saan ka di nga ada sabidong nagiti pana, nagiti kakadwa? Pudno na bakit? No di daan mo ti makaagas iti dadya sabidong, inot ang maapektaran ti salon at ni Ponso. At ka din damag yun, kasano tinapasamak arangat iti lugar tayo. Saan da ka no nagbaligi alimasod iti masakupan ni? Adan sapay ka no sugat ni tatang mo iti takyag. Hindi pa lang ibagbagak ka ni ama. Aliklikan dan ti rumaot. Kakanayan da amaksayan. Imbagam day takadakwada. Wan, dinanugnak pa ni ama. Taimbus ka no asyak ti mangida ulo'y kirangat. Siyak ka no pa'y ti mga nawa kadakwada. Saan ka nga rod nga umanugot iti aramid na? Pudno reta. Iso nga inawagan dak ni ama iti takrot. Max, imbag ka si Mang Patkan, no adda ka kuma. Amangan no saan ang agsanod da amam itirangot. Takrot kamot ngamen. Saan ang kinatakrot ti mangliklik ti paggan? Ngam kinamaag ti agsabay ti apoy. Daita ka di tinagawidam ditoy. Imbes nga ang kaibalas tinapasamak. Kayat yu ka di nga inakmat agsaba akas simot-simot ina. Kayat yu ka di amaibus kami amin alalaki iti puli tayo. Kasano nga ron ang makabalas tayo? Numabutang kamat. Saan ko akabutang tirangat no pang salaknib ina? Ngam no timapan ka agsabay ti apoy. Sabalin na saritaan na ita. Anya ti kayat mo asawan. Di kay ka di maasyan kadag iti naulila. Gapo iti dayta arangat. Manon tinapasag. Gapo iti minamaag arangat. Masapol ang mapantayo iti ospital tapno maagasan kayo, ama. Tapno maamuan, tirwar, ti mapaspasamak ditoy.
Saan ang mabalin ang makibiyang dagiti pulis iti mapaspasamak dito? Ambuyo ba't gayam amay kaniwas ti mararamid. Apay nuliklikan yung tikastoy. Tapno saan tayo ang maibos? Jak pulos kayat amang ngaganday tanga imbagam. Awan titakro iti puli tayo. Napatag ti masakbayan ti agbalinto a pamilya, ama. Jak kayat ang maulilan to dagiti anak ko. Gapoy ti dayta arangat. Jak kayat ang makita ti rupam dito. Awan puli tayo abakla kantakro. Agsanay kakit di, tasika ti sumukat kanyak. Ladingi ka kama. Kayat ko ti makaturpos. Taag trabaho ak para ti pamilyak. Saan kat atap no makirangat. Pumanaw ka dito'y sango. Kagurak ti tao at akrot. Ladingi ka kama. Masapol ang makaturposak. Ipamuspusak ti agturpos. Makitak tiliday iti rupam. Adda ka di manen parikot. Masapol nagtrabaho ak. Tapno makaturposak man. Pinapanaw dagi di balay mi. Tadyak kaya ti agsanay ang makigubat. Adda amok ang mabalin a part-time job para kadagiti estudyante. Ijay ti papanang. Magyamanak man. Masapol ang makaturposak. No di da kayat nga agawidak. Gaputadyak kayat ti makirangat. Awan mabalin ko. Dayawon ka iti kastapang ngedem mo. Madi nga mintiranget iti nagbabaetan ti tunggal puli wenuklan. Diyak kaya ta mabangunan ti agbalin to a pamilyak tinagulo a lugar, ma'am. Rombeng laeng. May mayat matlaeng ti kapya ngem ti gubat. Awan resat agubat ti klanwar. Amom ka di a pinagtalaw da ni Max ije balayda. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat. Ha? Kasta ka di, ma? Kasano ang makaadal no pinagtalaw da? Simrek akas working student. Adda part-time job na. Kasla isunti mang paadal iti bagbagi na, ma'am? Tapno saan laeng asumardang. Tinulungak ang makastrak iti trabaho. Tapno ituloy na matlaeng ti agadan. Kaasimat nga rod ni Max, ma'am. Di na kayat ti makiraman iti rangat iti lugaryo. Iso akinay kayat na ti ag-working student. Pudno nga rod ti bagbagana. Adi na kayat ti makiraman iti rangat ti pulida. Kan ti pulimi, ma'am. Pinagtalaw ka nun ni Tata Ponso ni Max. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat, Tata. Dapat patag ka ni Ponso ti gubat ngam pinasaya ta masakbayan ti Polina. Kat nagsardang ka din ni Max nga agadal? Saan, Ama? Tinulungan ti maestrami ang nakastrak iti trabaho na. Part-time job ka no. Tapno may tuloy na matlaang ti panagadal na. Kaskal tayo. Di namat kayak tiriribo. Kasta kumamat ti amana. Kasano nga ta amaalukoy tayo ti amana. Amay sardeng komanda ito'y aklanwar. Masiguradok amarigatan tunay jay tanasugatan. Isa pilitin ng agsanay ti anak na. Ngam saan akayat ni Max ti agsanay? Iso a pinapanaw ti amana. Pasino nga ta ti dutukan manen ni Ponso a sumukat ken kuana? No saan matakayat ni Max ti sumukat ken kuana? Kaasimat ni Max sama. Pinagtalaw da piman. Ponso, saan matan nga agimbag day ta imam? Nakarkaro mat alintag. Mangayab ka iti nalaing nga albularyo iti puro. Di amuna ti agdudu maabulong ang makaagas.
Adan pinaayabak amang ngagas at agad di tababa. Nalaing ka no, Jay. Dandani siguro itan. Sa balin ti ut amarik na ka. Kaslagkat sutan pa yan. Sinalbag dagi jay apuli. Tinamaan dakit din iti pana. Basitan dagiti lalaki dito purok tayo aman nakigubat. Inot daan na pasag noing kayo rumaot. May samat day jay amax. Inutil. Di pa'y makatulong. Nang ro na ngamin kan kuana ti kuna na apanagadal na. Ang makaadal pa'y nga ta ita. Tawan mo na ita da nga allowance na. Nagbakwit kit din ti sinalbag at akrot. Kabaulam ka di mo lang ti agadal, kabayatan ti panagtrabaho. Wan, ma'am. Ikarkarigata. Good. Aganos ka. Tano makaturpos ka. Dakkel atulong kan ka para iti masakbayam. Madanagan na ka ni ama, ma'am. Natamaan iti pana nga da sabidong na. Diyak mo na niya ti sabidong inaramat dagiti kalaban da. Apay asaan amapan iti hospital? Sa bali ti ugali ti nataengan iti lugar mi, ma'am. Kayat dati bulbulong apangagas. Ngem ad da ang maisagmak ti salon at ti amam. Saan da ngami na kayat ang maamuan lagi ti pulis ti mapaspasamak arangat. Iti nagbabaadan ti pulimi, ma'am. Madlaw akim motong ni Max. Manipod nagtrabaho, kabayatan nga agad adal. Saan ka di? Awan siguron oras nang agina na. Kan agluto iti kanan na. Imbagkit di, kasaan nga inmanugot iti kayat ti amana, nga iso ti mangidaulo iti klanda. Raamag ti pangadang na. Adi na kayat ti mangidaulo kadag iti kakadwana. Sa anak ang nagbindot iti obserbasyon ko. Nasingpat a tao ni Max. Idida mo. Adda pa nagduadwak iti kinatao na. Ngam itata makitak ti panagsakripisyo na. Tapno laang makaadal. Nasukatan iti panagraam. Makitam ka din ni Max? Iji o. Ada iji tugaw na. Akasla na bambanog. Kagap-gapo na siguro iti trabaho. Mabitlaan tada papanak. Hi, Max. Saan pa'y amang rugiti klase? Tada ka no basit meeting da, ma'am. Adadanom kan tinapay dito ay. Mangantayon ka da, Elsa. Isumat lagayam apimanaw ka itay, tanapan ka gimatang. Sigud at tinapay itibag ko. Danom tinak ginatang. Ultimo danom, magatang diti syudad. Iti lugar tayo. Nadalos ti darom iti ubog. Sana magatang. Mayat ti agyan ijay, no awan ti rinupak. Ngam, sana na day ti pagsaritaan tayo. Mangan tayo kit din. Datayo pa'y laang ti adda dito eh. Agyamanak ta nilak amak iti danom kan tinapay. Kinapudno na, mabisinak matkat. Isong arad amangan tayon. Patuluyom ka diti mapanagpasyar iti lugar tayo. Intul makaala kiti liv ko, isunto ti papal ko. Manglimlimo ka kadimanan? No kasapulan aramidan, tapno awan mapasamak arangat. Huwan kaasimat ti mairaman. Ay, no apay mat ngamin akanayon arangat ti adda iti ulo dagiti kabusor. Kuna tinagdamagak, asaan unay nga umasindag dagiti kabusor iti beddeng, manipod na sugatan nila kay Ponso. Kumusta nga tamat tanday di anak kay Ponso? No di da nasarakan ti husto apangontra iti sabidong ti pana, inot ngagkapsot. Makitam ka diti sabong iti tugaw mo?
Saan na apo raw? No di kat nalabasit. Asino nga dati nang ikabil? Masigurado ka ti kabusor mo. Awan kabusor ko. Awan ita, ngam adda idi. Ita, naragsakan ti panaglangin nyo. Naragsak ka, saan ka di? Di ka man, mangsutil ka manan. Agpay sumot. Kabusor idi damo. Ngam, asawan to iti udi. Unay da ita asawan. Si kaman. Uy, awan dakos iti imbaga kanya. Noan niya ti mandar ti puso. Masapul, asurutan. Ay, Ponso! Ponso! Anya ka di tinapasamak mo. Ay, agrain ka. Ponso! Anya ti kayat asawan ti tagtagainap ko. Apay, anya ka di natagtagainap mo. Nakitak ni Max nga umununag iti gayong-gayong. Ha? Kat tultulungan mat ni Berto nga yaon. Ang mga nunagkita da, kat nagrangat da. Ngam, apay atultulungan na. Agkabusor tayo kada Berto. Apay kumatulungan na ni Max. Baliktad ti tagtagainap. Diyan nakitam atultulungan na. Ang mga parparigaten na ti kayat sa wanda jay. Kasta nga ta. Sinalbag tumat namin DJ Amax. Di nakat kayat ti agsanay, akas man nakigubat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapungtot ni Punso, gaputan abak da arimmaot, kat nasugatan pa'y da ito'y. Naragsakan mat ni Berto, idinadamag na asaan na nagbaligi, dagiti kabusor da. Idinakaawid ni Max, insingasing na kadagiti dadakkel na, asardengan dan tirangat, kat makikapyada kuman. Nagpungtot nga rod ni Punso, kat pinapanaw na ni Max. Papagayam, denggen tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Guran-gura, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Baliktad ti tagtagainap. Diyan nakita matultulungan na. Parparigaten na ti kayat asawon day jay. Kasta nga ta. Sinalbag tumat day di anabiyag. Di nakat kaya ti agsanay akas man nakigubat. Kayat nakit din ti kuna na apa nagtorpos na. Day tangaro ti pakasurunak. Di pa'y makatulong. Ay, kasano pa'y amay balas day taan nagpanakam. Kas jay mo't ngamin day jay asinalbag. Makapadismaya. Lalaki pa'y mat nga rod. Jay mo't may sanga anak ta. Napasag. Adi tay pa'y amo no asino tinang pasag. Hello? Asino da ka di? Na-aksidente ni Max. Nadumpar ka no iti motor. Impan ka no ti polis iti ospital. No addawayayo kin ni Elsa, ingkay man basit kitaan. Addanas kan ngamin nga aramida. Anya ka ospital, ma'am? Ijay ka no General Hospital. Basta mapan kayo ijay. Masigurado nga awan ti kadwa na ijay. Sige, ma'am.
Agpakadakpay kadaina. Sige, basang. Da kayo pala ti makaamukan ko na. Kaasimat. Wen ma'am, awagak ni Elsa. Tagkita kami ija ospital. Anya ka di tinapasamak, Max. Itimat pedestrian lane tinagnaak. Agdardarasak tapno sa anak kamaladaw iti trabahok. Dinalapos nak tinakamotor. Nakitam ka di ti plate number ti motor? Inala ti pulis anang tulong kanyak. Nagkari, ama kaamu kano iti panaka-ospital ko. Anya ka di tinadangran kan ka? Na ito imak. Simentuan da kano na madamdama. Adda fracture na. Kasano ka makatrabaho ije fast food? Wan nga ron. Nagmalas matan. Sapay dandani tayo nagturpos. Adumanan ti babayadan tayo. Amom ka di, no asino dayjay nakadalapos kan ka ang motor? Saan? Ngam ko na ti pulis anangato kano ti adal na. Nagalis lang ti kalsada. Iso di na siguro na kontrol ti motor na. Imbag man tadakan di ti ospital. Ayan ni Max, grabe ka di. Saan matkit di? Ada nadangran iti ima na. Simentuan da inton madamdama. Inak gumatang iti in reseta ti doktor. Kanjay aramatan da amang simento iti ima na. Indad ka di ni Max ti paggatang mo? Wan. Intad ka no ti nakadalapos kan kwa na. Rumbong laeng adyo nakadalapos ti aggastos kadag iti amin nga agas. Kan bill iti ospital. Wan mat ka no? Si dadaan mat dyan nakadalapos. Ala, kuyugin ka amapan gumatang iti agas. Inta karudan. Nagtungtong tamatan dito'y dalan. Inta ni Jay butika. Adto yan dagiti impagatang ti doktor. Saan ka di pa'y nga imay? Saan pa'y man? Madamdama siguro. Naut-ut ka di, day na-fracture nga imam? Naut-ut unay itay. Ngam adda injection ng tudok da. No siya, kabutan ko ti injection. Agkidamak, tapno jak makita nga itudok da kanyak. Na-ospital ka kadimutan. Saan pa'y mat? E di nagpabakuna ak. Ilaylayat da pa'y lang ti injection ti tagkidamakon. Ha? Takrot ka mat gayam. May mayat ano kitaam no sa dino ti pangitudukan da. Imawag ti Maestra Dareya na aksidente kano ni Max nga anak ni Ponso. Kasanon ti anak ti kabusor. Maamuan tayo tun sumangpet ni Rhea. Sa dino ka nga ospital. Grabe nga ta, tinapasamak ken kwa na. Ijay kanumot General Hospital. Mapanak to man mo ti jay. Inak kitaan ti kasasad ti kabusor tayo. Adda ka di guram ijay tao. Awan basol na, saan ka di? Awan gurak, nang runa ka tinulungan na ti anak ta, idinay galis itibas. Mangrikabak to, ta umayak mo. Una, tayin tamat kitaan ti kabusor ang nagbalin agayam ti anak ta. Tata Berto, Nana Melba. Oh, apaya kaslan nakigtot ka, Barok. Saan kami akabusor? Kumusta ka, Barok? Di mo ka din nakita at limabas ang motor. Aapay adin alapos na ka. Pedestrian lane mo ti ayan ko, Nana. Agdardarasak ta malada wakilin iti trabaho. No, maminsan agdardaras tayo. Kumita tayo iti kanawan, ngam di tayo kumita iti kanigin. Iso mapasamak ti aksidente. Agpay suray tata. Kimita kiti kanawan, ngam sa anak hakimita iti kanigid. Ado ti kasjay, Barok.
Di da kitaan ti agsinumbangir sakbay abo malasiw da. Kasta tinapasama kanyak, nana. Ita, nasimenton ti imak. Diyak pa yan makatrabaho. Imbaglakit di tayo malaang tinadangran. Nungay ti ulom. Adon ti imbay nangagasken ka. Agam kumutong kamatlat ta. Di da kamat maagasan. Oo. Inutil da amin. Awan pa kagunggunada a herbularyo. Basol dagiti kabusor. Maamak pa yan dagiti nabat-bati aman nakigubat tayo arumaot. Dagiti makuna ang maingal. Ngay muna iti sango iti rimaot kami tinaudatal. Dagiti adda iti udi tinakalasat. Nagsanod da. Idi nakita da anapa na ti imham. Nagsanudak mat. Iti nakita ka napasag dagiti kakaduak. Maladingita na kiti napasamak kadagiti kakadwa tayo. Dakal ti pukaw tayo. Iti dayjay nga iraraot mi. Uray kumamat. No sana kas jay ti anak ta. Kayat na ti agyan ijay syudad. Ngam ti tumulong kadagiti kapulyan na. Kumusta ta imam Barok? Idi inyawag ti pulis kanyak tinapasamakan ka. Awanak ditoy. Tay tatimbagan ni Rhea, ma'am. Imbag tay maydakan Elsa. Didak binaybayan. Sapay kumatada kayo kin ni Rhea ti mamagkapya kadagiti puliyo. Sapay ko, ma'am. Nasaya ti pamilya ni Rhea. Imbay pa dagiti dadakkel na iji ospital. Kasta ka di. Tila nga rod dadakkel mo ati parikot. Wan nga rod, ma'am. Inton agturpos kami. Agawidak iji lugar mi, taallukoyak ida makikapya. Wan ko ma, tapno makarik na ti kapulyan nyo iti kapya. Saan laagubat? Dahita ti tarigagay ko, ma'am. Ti kapya iji lugar mi. Kablawan kayo iti panagturpos yo atalo. Kablawan kayo at talong agagayam. Agyaman kami unay kada kayo, ama, ina. Agyaman kami unay kada kayo, nana, tata. Agyaman kami, nana, tata. Uray awan ti imbayan ang kuyog kang kabarok. Saan ka ngagliday? Ta nakaturpos ka lata. Tinaskan kat naawat mo ti diploma. Uwan, tata. Awan na ka umay, tadi daan mo ngagturpusak. Masakit ni ama. Saan mo't ang mapanawan ni ina? Ita ta nakaturpos kan panyat ti aramidem Barok. Mapan ko ipakita ti diploma kanda ama. Kalpasan na. Allukuyok ida makikapya, tata. Sapay kumatag maligi ka, Barok. Nagawid kamat sika takrot. Di kayo kadi maragsakan ta nakaturpusak, ina. Adto'y ti diploma ko. Matulungan ka di day ta diploma ti sakit ti amam. Saan ka di amay mayat? No ibalas mo tinapasamakan kuana. Ubingak pala iti. Nakirangrangitan da ama. Manon tinapukaw akakadwana. Ita, masakitan gapoy ti day tarangat. Iso nga rod, asika ko matimangi tuloy. Naawatam. Saan kayo kadi amasayangan iti biyag ko, ina? Kasanon, no siyak mo't ti mapasag. Wano kas kanya ama amapana, kat ininot ako mapsot. Dinak man isuro. Kaad-ado pailat nakan ko abagas ngam sika. Kayat ko ti maddaan iti pamilya. Ngamjak kayat ang mapasag da iti gubatan. Kasta ti panang ipatid ko iti pamilyak, ina. Apay,
Siya, di kay kadi empatag. Panangipatag kadi ti ibaon ti anak a makigubat. Sana kasya tinagbanagan ni ama, no saan agapo iti gubat. Ti diploma ka ma, may sa ako na maestro. Saan ka di amay mayat? No si katimangi daulo, iti man nakigubat tayo. Tapno matay, wano mapana akmat akas kada kayo, kasta kadi ama. Akin putot kadikang ka. Taapay anak karo titakrot mo. Saan akin natakrot ti mang birok iti kapya para karag iti patpatgan iti biyag? Anya ti kayat mo asawan, takrot. Numadda anak iti pamilya. Diyak kayat nga agbyagda iti butang. Iliklik ko ida iti pakatayan wenno pakadangran. Isok ka di nagawit ka, tapno'y bagam da kita. Kayat ko ang makikapya tayo tapno agbyag tayo ang natalina ay ama. Nawaya nga awan kabusor, ken awan pagbutbutngan. Maanlukoy nga tani Max dagiti pamilya na ang makikapya. Jak mamati ang makikapya na dya tao. Nakiteng ti panagpampanunot na dya arabiyag. Saan nga tama ay ayo da punso? No makita dati diploma ti anak da. Dita mo, bakit? Maamuan na ita into nagsubli iti syudad ni Max. Ikararag tayo ti panagbadligin na. Tapno makaginawa tayon. Tapno awanan ti gubat. Sapay kumaa, tamatig na iti puso da punso. Nagmayat ko man no kasta ti mapasamak. Ado ti makaginawa. Nagsuble ija syudad ti anak ta. May sagaya man ang maestro. Putot ko, kadiday jay. Pinanunot mo kadi nga imo na ti insawang mo. Apay, adda kadi sa bali nga asawak, Ponso. Awan darami atakrot. Maingal, kanaturad kami. Mangibabain iti puli. Makapain soltomat ti saom. Enton kuan pinanawan ka. Makapasuron. Papanam ko ma. Huh? Nagadumat ababalay dito ay masakupan tayo. Kunaklakit din. Numapan ka ba ti jay syudad? Ha? Saan? Angam nulabsam ti agsaw kat makapainsulto. Amangad no panawan kan. Masurunak lang amin. Iti kinatakarot de jay abakla. Kumusta ti panagawid mo? Natangkan ti ulo dagiti dadakal ko. Jak mabaw in iday ti kapanunutan da. Saan ka maawanan iti namnama? Jak iti pa nag-review tayo ti panunutan ta. Tapno naan anay ti panagbalintaman norsuro, Max. Imbaglakit din. Tadda ka amangan andingay kanyak. Nang rona no kasto am awana iti namnama. Gapo iti ugali dagiti dadakal ko. Saan ka mabalin abaybayan iti kastoy akasasaad mo, Max? Agyaman akunay kan ka, kan iti pamilya. Masingpot kayo. Kayat ko kumama takasta ti pagbalinan ti agbalin to a pamilyak. Masingpot. Saan aman lakiriri? Mapanak samot eja syudad. Tenak man kitaan. Noan niya ti aramidan ni Max. Anya ti aramidam. No adda katuwa na babae. Ha? Amangan peket din no day ta babae ti makagapo. So adi na kaya ti agyan dito yung lugar tayo.
Sige. Amok analain ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na babae. Matong Palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man a babae amang lapad iti tarikagay ta. Ti mangidaw ulo iti kakadwa ang makirangat. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayang di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige. Amok analain ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong, iti asino man akadwa na babae. Matong Palponso. Day tati kayat ko ang mapasamak. Iti asino man na babae amang lapad iti tarigagay ta. Ni Max kuma ti mangidaulo iti kakadwa ang makirangot. Amangan no day ta ti makagapo. Isu adi na kaya ti makirangat. Lapdan siguro ti babae. Nalabit. Kuna na ngamin, adi na kayat nga agbiag ti pamilya na, iti nariribok a lugar. Ala, ingkan, katsapay kumar, tagbaligi ka iti panggap mo. Amuma ti address ti boarding house na. Asidag ka no, iti universidad. Nalakalaeng asapulan. Nang pasmatlaangan ti review tayo. Sapay ko ma, tama kapasa tayo iti eksamen at halo ka da Max. Sung batam siguro ni Max, kalpasan ti exam tayo anya. Da kamin, sekreto pa iti amin. Anya? Agayan ayatan ti agkabusor. Ngam, friend, ti parikot, palubusan na kayo ka di dagiti dadakkel ni Max? Sigurado adi da kayat. Agkalay sa kamin to iti sekreto, tapno di da ka numaamuan. Itapay laang, kablawan kayo. Sapay ko ma, tada kayo ti mamagkapya kadagiti kapulyan nyo. Wen gayam, saan mi akayat amabangunan ti pamilya mi ti gurang-gura. Dayto yan ti universidad ang nagtorposan ni Max. Tila ang boarding house ti Sapulak. Adumat dita ti mabalin a pagdamagan. Magnaak iti aglawlaw kat bero kak ti boarding house. Magnaak iti asidag ti restaurant. Nalpasan ti eksamen tayo. Nabayag tayo ng agkuy-kuyog. Ngam di kayo pa nakadanon iti boarding house ko. Yawis ko ti ipapantayo ijay. Adda ka di makan ijay? Mabisina kun. Agpa-take out tayo talyak pa nakaluto. At damat malabasan tayo a restaurant. Mapanta ka di ti boarding house na, Elsa. Diyak pa'y nakita ti boarding na. Kasano ang makitam? No di tamot mapan? Yan tayo nga rin.
Dumagas tayo lang iti restaurant. Tagpa-take out tayo iti makan. Makitayo ka diti masaba tayo? Oh, makapungpong to ti itsura na. Ni Ina. Aglisi kayo. Saan yung asikgan? Ha? Agyan kayo tilikodak. Ina, nakaumay kayo dito syudad. Asila takadwayo. Dagita ka di ababa iti makagapo. Iso ade mo kaya ti agtongpal iti bilin mi kan ni amam. Nasaya at datat tao, Ina. Idi na padong paranak. Isudatin ang tulong kanyak. Napadong paran ka. Ha, talaga nga awan ammom. Ammom alandok agpadong par ka. Aksidente tinapasamak, Ina. Awan ti mapasamak nga aksidente. No alerto ka kuma. Pangaasiyo, Ina. Saan kayo kung mga agpungtot dito eh? Intay man langan iti boarding house ko. Ha, kakaduam ka di dagita ababae iti boarding house mo. Ay saan nana? Agkakaadalan kami laeng. Ha? Sige, panawan kayo pay. Rhea, intang gayan. Pumanawtan. Grabe ti ina ni Max. Kasla adda iti gubatan. Kasla kabosor na amin na makita na. Nagkintayagak itay makitak. Ang mga numabigbig nak. Anya ko man numabigbig na ka. Anya ka di tinamnamaam nga aramidan ti may sa aman na kigubat. No makita na ti kabusor na. Ngam saan akabambantayan dito eh. Tapno maaramid na ti kayat ng aramidan. Uray, natural da jay ananalisa. Naungat ka naturay. Oray, saan mo nga ibaga? Madlaw ititigtignay na itay. Kasla kumilaw alyon. Ada ijay syudad ni Nana Lisa, ama. Ina. Nakakita am anak. Iti asidag ti pagadalan, Ina. Nagkukuyog kami kada Max kan Elsa, idi nasabat mi. Kasla kumilaw alyon, ako na ni Elsa. Agrinam kayo. Ang mga nadakaduanak at sinurot da kay tinaliman. Sa anak ang nagdiritso dito'y ama. Napanak pa nga imo na iti CR. Sino kadaktibadok? Tamang ano at nalimad amang sursurot kanyak. Nasaya at tinaramid mo. Masapol ngagsigurado tayo. Tapno saan tayo ang may sagmak. Awan pa'y tirumrumwar. Nangrunakan ka, Rhea. Nakita na akadwam di anak na. Nagamak kami ka ni Elsa, itay. Pimanaw kami adagos. Husto, tinaramid yo. Dahita ka diti pangadang mo. Talaga adi mo kayat nga idauluan ti kapulyan tayo. No umayak ijay. Pagadalan ti kiddawan mi kadagti agturay amay patakder. Tapno isuro mi dagti ubing. Didan sumalog iti baba taadayo. Kasi damat. Saan aday ti kayat ko amang gagan? Ti mangidaulo ti kasapulak. Tapno da tayo lata ti mabeg-beg-beg anaturay. Ladingit at ina. Awan iti bokabularyok ti makigubat. Kapya ti kayat ko. Awanan ka itibain. Saan ka nga umay ya lugar tayo? Siyak nga rod ti mangidaulo iti kapulyan tayo. Ha? Awan pa'y serbem. Saan ko maina? Amangan no mapasamak mo't kada kayo tinapasamak ni ama. Dinakdektaran si ka nga inotel kantakrop. Masapol ada tayo ti mabig-big anatoray. Hanggang awan matulag mo. Ha? Talaga masorona! Saan ka di pa'y nga agawid di anak mo? Di mo namnamaan pa'y dayta, Ponso. Iso asyakon ti mangida ulo iti kapulyanta. No kinabaalan ni Gabriela silang, syakto ki din. Awan kagunggunana nga damakuna nga anak alalaki.
Tawan mo't Serbina. Nasa umon. Kaya't nakit din na pagkapiyaan ti agkabusor apole. Ha? Pagadalan ka no ti kayat na maaramid dito ay kat eso ti may sa Manorsoro. Pagadalan kan Manorsoro? Anya nga iti pampanunutam. Numaadaan iti pagadalan. Mayat samat adenggen aman Norsuro ti anak ta. Punso! Congratulations! Nakapasa kayo atalo. Makita yo ka di tinagan nyo iti bulitin ti pagadalan? Nakapasa tayo atalo. Mabalin tayo ti mangisuro. Nagmayat ko manod da pagadalan iji lugar tayo. Ket da tayo ti kaunaan amang isuro. Mayat day taan na panunot mo. Ado ti amamok nga opisyales. Iyuman ko ti may papan iti pagadalan iti lugaryo. Numaadaan iti pagadalan iti lugaryo, siguradong ang kasapulan da iti Manorsoro. Ijayak mo ten amang isuro Wala, tapno saan tayo agsisinang aggagayam. Tamat lang. Iyuman ko kadag iti masaknan ti may papan iti pagadalan iti lugaryo. Dakkel nga utang mi anay pag-anakam kada kayo ti amin, ma'am. Para iti pagsayaatan ti kaaduan da itoy. Iso nga aramidak ti amin. Tapno maipatakder adagos ti pagadalan ijay lugaryo. Rhea, agkalay sata ko man. Tapnawan makapagsina ka data. Sige. O manugot hak. Kat numalpas ti mar aramid a pagadalan ijay lugar tayo. Ijay ta kumamot amang isuro. Para kadagiti ka lugaran tayo. Day tamat ti kayat ko. Tapno di data mapagsina da amakan ina. Nadamag ko saan daw na yan arumaraot. Tanakapsot dagiti man nakigubat da. Napigpig sa ti man nakigubat mi. Naidalit sa kanon ni ama. Ken nakapsot ni ina amang idaulo. Di da kayat ti mapanrumaot no ni ina ti mangidaulo. Nabasa ti daya per na, sung agriri. Pilyo na itang anak ta. Adan sakit lukluko na no dumakal. Numakita da amakan ina ti apo ko da. Anya nga ti mariknada. Sapay kaing-ingas ka noonay ni amang mo ti ubing. Day tati ko na ni ama. Mapantayo ka iti dadakkel mo iji lugar tayo inton bigat. Tanalpas kanon ti pagadalan. Agdiritso tayo iji balayo nga amuna. Taamangan no saan anasaya ti aramidon da amakan ina kadata. Apay nga inalam tila dawan ti anak ta. Inton sumangpat tayo. Ipawit ko tila dawan ti ubing kada ina. Ibagak nga iso ti apo ko da. Anya kadidaytan nakasubre nga igam mo. Entad matimay sa nga ubing. Ada ka noon nang tad kan kwa na. Kitaan kamat? Lukataman nga rod, takitaan ta. Nagguwapo mat nga ubing. Payakas la kaing ingas tila dawam idi ubing ka. Diyan ngayon nakadulin iti baol.
Kita man. Unngag paiso. Ay, basa man tinakasurat iti likod. Ala nga rod, ta basa ama ken ina. Daytoy te umuna nga apo koyo. Ha. Anak me ken Nerea nga anak da Tata Berto ken Nana Melba. Agkapya tayon tapno makitayo te apo koyo. Kaing ingas launay tiladawan ko. Idi ubingak tiladawan ti ubing. Nagasawagayam je anak ta ken anak ni Melba. Punso, kaya't ko makita ti ubing. Inaugurasyon ita ti pagadalan. Mapantayon. Pagsawon data ijay. Tadwata akang runaan naman nursoro no aglukat inton panagsiserek. Ano lakit di ti umay a tao? Damo nga minamang lukat. Lakit di magagaran mo't dagiti tao amadaan iti pagadalan diti lugar tayo. Saanan ang mabannog ang magmag na dagiti ubing, asumalog ang mapan iti pagadalan. Naragsak ka kadi, darling. Unay-unay. Talo tayo kada Elsa aman nursuro dito'y lugar tayo. Adulakit diti tao ato mabuno iti inaugurasyon ti pagadalan. Lakit di. Adu ti maragsakan ken magagaran. Amaaddan tayo iti pagadalan dito'y. Dakal kano a selebrasyon ti maangay dita ka ay patpatakder a pagadalan, Punso. Ada kano umay nga opesyales. Ikarigatak ti mapan. Kaya't kumata makita ti pagadalan. Ada siguro ijay ti apo ko ta. Sigurado Tada Max ken Rea kano. Ti maestro ken maestra ijay. Sigurado ang mapan amin ijay ti duapuli. Ado kano pa iti opesyales nga umay tumabuno. Kaunaan apas ken. Amaangay dito kabambantayan. Ala, agsagana tanga ruden. Adulakit titi tao ijay. Agyaman kami unay iti kaaddayo kabaranggayan. Ita taaddan pagadalan diti lugar tayo. Dito'y nga agadal dagiti anak tayo. Isuro tayo kung makarakwada ti panagkakapya. Awan ginura. Awan apa. Tapno agprogreso ti barangay tayo. Agtitinulong tayo para itinasayaat amasakbayan dagiti ubing tayo.